Universidade Nasionál Tókiu Xina iha interese hakarak haburas relasaun instituisaun edukasionál iha Timor-Leste. Prezidente Universidade Nasionál Xina Súl, Profesór Yang Zhongming, hato'o deklarasaun ida-ne'e hafoin hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, tersa-feira lokraik ne'e. 会总统先生，主要是为了什么事情呢？ 我这次拜会总统先生，主要一个目的，就是我们和东帝汶国立大学签署了合作协议。这次呢，我们专门到东帝汶来访问，和东帝汶国立大学进行了深入广泛的交流和讨论，我们取得了很多的共识。在此啊，向总统先生进行汇报，汇报我们取得的成果，也希望呢，总统先生呢，能够支持我们和华南师范大学和东帝汶国立大学的合作。 Venho aqui com um único motivo, que é falar sobre a nossa cooperação com a UNTL. Nós já assinamos um memorando de entendimento com a UNTL. Desta vez, viemos cá para fazer visitas, investigações no campo, falamos, temos muitos encontros e reuniões, chegamos a imensos concordos, consensos, e vim cá principalmente para dizer tudo isto ao Excelentíssimo Senhor Presidente. 为了进一步深化我们的合作，同时呢，我也向总统先生发出了邀请，希望总统先生在方便的时间访问中国，到广州，到华南师范大学进行演讲。我们全体师生啊，对此表示极大的期待。 Também fiz um convite para o Excelentíssimo Senhor Presidente a vir à China, a Guangzhou, à nossa Universidade Normal do Sul da China, a fim de fazer uma palestra para os nossos docentes e estudantes. Estamos muito ansiosos por isso. Durante enkontru, Profesór Yang hato'o ba Xefe Estadu katak sira-nia universidade iha kolaborasaun internasionál ho susesu, inklui parseria ho Universidade Guadalajara no Universidade London. Reportajen Gilberto dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.